Coucou, atsika jiaby. Ya. Bon, vidéo tsika niany I koragna hely resadresaka makasika ny clandestin. Ya, hitanareo tsy haiko na diso raha andeha volaniko aminareo ty fa amin'ny hevitry naka manokana zany hoe hitako hoe tsy solution tsy vahaolagna andeha ampihigny le gasy mandeha magnano clandestin miala Madagascar mandeha mitsoaka manao clandestin zany ny fisamboragna iro fanamboragna ro io zegny hitako tsy mampihigny tsy hitako zegny tsy solution de ampihigny le raha zegny ya satria haintsika jiabany io ne tsy safidy karakara io c'est inty choix difficile zavatra risque trop risqué fagnanaova clandestin zegny mandeha sambo mandeha bateau hely koasakoasa fivolagnatsika izy miala Madagascar mandeha mitsaka mandeha Comore mandeha Mayotte magnano file gasy haintsika ino antony maro hoe maty am raha io fa magnano folo satria haintsika jiaby jaly mare jaly la pauvreté mahantra tsisy hasa fidiram-bola fa tsisy vola tsisy tampoko misy asa karama kely na karama tsy mahavidy vary gona raiky ivelomany fianakaviagna raiky raha jiaby zay zegny raha hita ke sahiragna le olo amizay efa tapadalakalia efa tsisy choix firy de mieritreritra fa andeha hitsoaka andeha hitante fiainagna ankoatra fiainagna amin'ny tany hafa zegny avian'olo mirisky mandeha magnano clandestin ok solution agnafagnana raha zegny tsy fanamboragna le olo andeha hagnano clandestin io clandestin ty déjà olo aby mbola amin'ny taninazy io tsy ny clandestin izy amin'ny tanin'olo avy clandestin tokony hoainy fa manambotry izy fa tsy atsika tsy hoe za eto andeha corriger asan'ny mpitandro filaminana asan'ny fanjakana fa aminakahy zegny tsy solution andeha ampihena le raha zegny fanamboragna reo au contraire misy fo ny olo andeha hagnano clandestin ny raha jiaby sy solution aminazy io rehefa avy réglegna zegny resaka velon-tegna n'olo création d'emploi atao maro aparitika eran'ny Madagascar de vidim-piainagna lanjalanjaigna imagine fa karaman'olo araiky tsy mahavidy vary gona raiky karaman'olo araiky tsy mavoa efa inty écolaziny zanany jiaby manahiragna manjary mahay mitombo folo mandeha manao clandestin voilà tsy clandestin fa mitombo fa na olo mpangalatra mpanao ratsy makorely mitombo aby avy amin'ny raha zegny ke zegny zegny avian'izany mivolagna hoe tsy hitako hoe solution ke andeha ampihigny olo andeha hagnano clandestin gasy andeha hagnano clandestin iala Madagascar andeha Mayotte na Comore tsôka andeha ivelany zegny ke ny fisamboragna ro tsy agny izy koa milamy tanàna milamy fiainam-bahoaka vidim-piainagna normaly asa misy tsisy olo andeha hitsoaka iala Madagascar igny hitako toko réglegna voalohany raha faharoe toko réglegna koa zegny vahaolagna faharoe resaka hoe facilitegna ny fahazoagna visa mandeha mitsaka io raha tokony hidivany fitonam-panjakana tokony hidivany gouvernement mba hahafany gasy surtout mandeha en France atsika ny olo coloniser la France atsika ny coloniser la France tokony mba misy zegny fangatagna ataontsika mba mifacilité hangalany gasy visa koa nisy io koa facile fangalana visa voaka Madagascar tsisy olo andeha hagnano clandestin olo nandefo avy tsisy olo andeha hidoko amin'ny France zao ka zegny afaka manovahiven izy afaka mahazo visa satria mavian'olo misy olo mahazo visa izy losy vo izy tsy mipody satria dininy izy koa mipody angala visa magnaraka tsy azo eky raha karaha zegny manahiragna raha jiaby zegny agny tokony réglegna aminazy io resaka koa atsika hiady amin'ny fagnafagnana hoe ampihegna le gasy andeha hagnano clandestin andeha ivelany mila réglegna raha jiaby koa tsy zegny gasy titsoaka maro gasy titsoaka miala Madagascar fijaliagna mare loatra fa antragna vidim-piainagna agnabo loatra zegny izy raha io automatique tsisy olo andeha hitsoaka tsisy olo andeha hagnano clandestin tsisy olo andeha hiala Madagascar fiainagna koa mandeha normal asa misy vola misy raha karakaraha zegny zegny izy ya zavatsika fo zegny karaha toany nosy hely Maurice étranger mandeha miasa Maurice na gasy mandeha miasa Maurice koa fa mahazo contrat de travail anao afaka mangala
visa facile tsy sarotro mandeha en France na isaka taona na isaka anao vakansy mandeha territoire français. Maurice tsy mauricien étranger mandeha miasa Maurice koa misy contrat de travail fa mahavita mandeha manovay nintsika tsika gasy mety contegna olo mahazo visa na tsara situation na complet dossier no agna ven'olo manjary tafany clandestin tafana affaire à gauche à droite mitsoaka ayo jaly amizay zegny zay amin'ny hevitrinaka manao koa diso teninakazy hevitrinakazy hevitrinaka koragnanakazy fa rianareo koa zaza rianareo merci coucou aminareo jiaby veloma bisous